Actually. Ayos. Lapit na. Gilukan. Ngita tangita diri ko ah. Ay, wala man. Gilukan siguro mo. Okay na. Diyan na nagsugod. May kapiga. Lingkod ka? Oo. Lapit na. Wala. Lapit na, be. Yan na lang, be. Ngitay ka lagi. Ikaw na lang hagwa sige murag mo pa sa imo ha. Oh, di siya manggod sa kita. Ayaw dira ah. Ano di? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Dali, dali mo. 5 little bags means anyone day. Over the hills and far away. On the ducks and the flock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 little monkeys camping on the bed. One them round and come per head. Hindi makuha mo sa singot. How do you